Bismillah. أن هذه Karatu ke silamaxun jama, silamaxun dina ke. أمتكم Kiyani aga dinan ngadi ya أمة. Mukhatibun yani ko nan kumbe da Allah farin nyumatunu aga dinan togon ni silamaxu a wajibi ni aga nya kinya kama ummatun keni jamai. أمة Jama واحدة. Bane jama bane. وأنا Nke ربكم Allah ne aga kamanga. فاتقون. Kini kharaga du mo tinga de bo kiyan ko ni harunda kiyan ko ni besuda. E فتقطعوا ngabbatanu da hi kutukutundi. أمرهم I hinunga. بينهم Ido me na wandi ne ira kutura kenga bondi de a ira ga bondi kiyan ko ni besura nka halankonda kutu na roranga bondi na buguranga bondi na nyorogi besura ho dambi besura ho kuti duda na faren kallen ngara na anmini men kallen ngara na Allah kallen ngara kullu hibin anna wa jama wa jama فرحون kun ñagalintenŋo ti honga himbe ga wima mati Allah gara kin kin yare himbe ga wima Allah rabbani ya kini. وذرهم Rasulullah togononga في غمرتهم iwo i samuntaxo ke jiga benni i togono katta wucce. أيحسبون Inda kara ni togo ke kamma na أن yamogo ما be wa walli. نمدهم Ayahsabuna yalli kunna biginiyawa أن ما nanti himbe o gami jidini tikenga من مال lillin na wuren kunjidiyenga arlen ñugunjidiyenga. نسارع لهم Dunadi kembe go kamana ñaida na togo yo bonontaxun kamma yo Allah kosen kamma na burengo kamana ngabo lemme ngo kamana ngabo yalli kunda simma nusari'u lahum o kamana kiñangundi dangani ti xeerunu ñeiwa. بل Kempe de. لا Kempe kempe. يشعرون. Kempe i kunta to ken worigan kebeya ko men o kamana Allah soxi aw kamana Allah kuta Allah o kamana sagoñada e kenni ho ɓureñi kembiti xeeringa de amma a ñagala kende xeeri de Allah ti himbe go burni kende a ngande kentu anta ñagali to Allah komo siri an ganda Allah soxi bane an ga tunan dudi an gar jaxendi an patendi an ñamoxondi an go fereligana an go kana an go sagendo halli ngan ko kuma Allah soxi a kumana gujan kamma riyo anta xembono digin aya bane nda ko o wa munda lagaru na ina burendi remmeñi kamma jarabeñi ma kamangara nata harin ke gamai gurbane kitana ma kamangara nata harin gamai lemme sarnan pasindake an ko kamana Allah sogina Allah kosenya Allah ko mana na wurin kinanga kuma lemme gaben kinanga anta ke bonon digin siriya ga ma abude ikamanu ngana tuga inta ñagalintay. Bismillah. Inna alladhina yamubinu هم kunyemmu من خشية ربهم مشفقون kun ngani kannanui i Allah kannen sabu dangani. والذين Arumudu yemmu xaru yemmu benu hum kunyemmu يؤمنون ikkani tongundanuya ti kama ayanunga ado yemmu benu kunyemmu inta hilla kappeyana ti kama awa ti kamanga ado yemmu benuwa. يؤتون ما Iwo honkinni. أتوا Allah gara kenkiniya iwa sadagana na kui nani i sondomunga a kanutenni أنهم kini Allah yal Allah o karigana mandarigana kebirenga kuyemmu. راجعون. Imme o sagene kati kamanga yo kanna lagara kotanga na kinga na kamo o to simmene kinga kebirenga أولئك serebende kundu ke magan kutu. يسارعون An ko kanna Allah ye an kanute ŋwa Allah kande ke mewre an ko kanna Allah ye an toŋoñinte ŋoti Allah ayanunga an ko kanna Allah ye hilla kapana hitanga an ko kanna Allah ye Allah ganda himbe kinanga a logoyinda gaboye Allah kallenga di an kuye ke an tan du walladi Allah ganda himbe kinanga himbe di goren bane ara tum ara hankanya kinanga ara tuwawunya kinanga Allah kallenya tuwawundi ni mani an yimina golli an na sirun toŋondi ara hankan kinanga na jahun kinanga na ana horoman kinanga demendi an gana Allah kello himbe awo surono an gana se himbe da awo surono an gana diga bononde kure kama awo surono an nanya Allah jatin sabura ba Allah da kinya kinanga an wa Allah hakem bakadi bo an gana kinya ga an tangina togo sabuda an tangina jamu sabuda. An kanu dengo bay gara kebe nya alla sabuda awari gana wa antari gana wa kebe nga ku komu be hake ulaika kwani mangu sunna alla kinyangundi ni kwada wala khair nundi serebe ne kundu alla gana lemmin kini ken kamanenga akumanenga serebe ne kundu annan na buren kini ken kamanenga a ken ko wannan kawan nyagalin ti na burenga adire menga bismillah atukuyum musabiquna kwani samanwa alla alla kuyenda alla to awganni gindi kwani hirindanu ko munna kursinye wona me hirinde alla gana kina serebe da a ko mu benu gara ko mu kutumpiri e ko man tatto kundi da serebe me ni du haysa ni minan du hay ara hillo ko angande angani alla kutana don so mi fasri qore ngana alla ko manan sago nyanda bone sagedo halle angande kango mangu to sure gadi alla gara himbe khari hanga angu suronta unyanadi angu alla batunadi angu khair nyanadi anda kita kita mo surendi anni islamiya an kanu den wala ngara ko tanga amma ka wandui a kebrenga alla ganda lemmelu na bure kinanga kinga mane hirindane be su yidu motu rana wo sehne jamanji kunya kam angande hosrege alla tiga angande hobrege kanu annan sagedo halle alla tuba na munda aw tubu ligana wat bismillah wala nukallifu allati o man nyongi kelle findi hoy maganta katu danganyale angaro himbe anna kinyanya ora kinya ko anda angaro himbe kinya kebe nga tubu mbi hokotede tubu tubu ndakotode besro tubi amma wajibi tanan ya kata sirunga li tubi ay angani islami nga fasiri ngena nga kutana ngena nga ogara mo brebe ko anga to ango kundunga andu alla naga sisa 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 saliji nga ndadi saliji harna lagen ndadi an son men qur'an di kata alla yi ndara ke wara nimi sa nyeni ndaga me yana andu alla kallen ko ni himbe ga andu ko mun naga kebri nga kenya ga mun anna ga nyima alla ma o wara hoy ogara nda himbe aga tona honya ora wanya salli o sume o jakka o hijo asuri mo bismillah waladina kitabun allati sahande honyo kunindi ken wasene awati tongene la gara koda malikan do gabbe be ga worni a tongene angara himbe ya na di lahillahi almahfuz alla wala tangande himbe sahande ngawari tukame on yana kununga tungende angena kundunga wa hum adin yongi gollanunga sabura allanti tongina de ashantengo bilanga mari hulani ndari aw kenyana anga ndari ka ango himbe yana go sayne malikanum ma ado himbe ga sai halli yen kanete alla tunga ma soanya na bane atngunden tan bal awara adi kafirin sondomunga aw samda uji gamene illi qur'ani adu gollu kafirin nda ken do islam ku gollen tabana kafirin nga e kaw gollini e gollu ku gollen hillo ay kahiri golle islam golle islam ngol gollen ni ke kahir mu ga gollen ni ma wanyana har ken tabana bismillah inta gilli ma birambe ogutumba ngandarigandi inema yemunga tiyanga ngatainga anna kusagari nyikem pakatinga ina lagaru qasa ina kusnya mangkangi ina tidangani kem pakatinga kama ga lagaru qasa lingi kodanga ankunga la tunsaruna kontari aga dema gilli okurigandi kotenga de qad kanat ayati ya konni alla kutananda alla gati maga simma igo himbe nyana kunda ti khair nyani igama sagedo halle iwiri gana iriga kota la garu qasa alla naru qasa bi dangide ñon kinga bugu ñon kin ki qoromolle nga wat kebe a golle bonol ken kane tubu la ngam teni de ken pakati woti ida di mandananta قد كان آياتي إلى تنجي آيانيا إني قرنا أنكم كما أنكم يتنكسون أو حلن بكا أيوة تاغت آتنجقون أغني أغدو قرنني أو الكابي أغني سنكنا الكابة قريندي أن جامن دي أغا برانتين قرآني والما أغا قرآن دو الله فارين كان أها ندغمبورين كيدا والما ني تغنو تسوي الإهجار donc aya ñanga ko di makkanko alkaba o kwan alkaba serunga kwan alkaba dungonunga o hijanu minini o tampi don de mana o mana wuru manga sana o mu kunyigandi ni o yiminandi o kyani makkanko ndiga menga donc Allah farim barake ya aro dinan togono aro gollusun togono ara hawankan ara aro qawya wondi kyani diga menga e imbe nda karake kam ankara wasi mari kalmu himbe ko nana ni ga ko nana qarin de ma ay ayanulli aga bugudu halli aga da aga du khoro ni alkaba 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 kaman paringa ni kemine aga himbe ka aga alkaba pindi kingina alkaba khawaringa suronde o suronde gana buwa kan suronde kini bonondi aw sunkana alkaba khurain aga barante mu alkaba kaman paringa aga aga ni togono bo ke koni ko da makanko ila kiranga pe wo kirni sero sere kama angara ndu daro nandu wara fodo te wure kununga nani anta golli ni ti amadu mununga ke koni ken su kamandel بسم الله أفلم يدبروا القول الله فتي دغنين كتي مكانكو إما قرآن جامكي إما تاونا سيما مغسلاوا أم جاءهم ما إما كينيا جندي غرا كينيا كبيرنغا يجرا كدي ما هو نيالي مكانكو ما ياتي آباءهم himbe gamari hawanu ya kingari hawa hananuma ken kahi ikun yidu dambiri kata Ismaila kata Ibrahima wa kebirenga a kun ka sehede kebirenga ken kahi iga bara kun kallenga ga aga imeta aga Ibrahima re munyi kenda aga jiragide am lam ken ya'rifu uslubu nyuwaye aw qur'ana di makkan sura ndu khere khere ma ken no kuyre a jiraginde nyeni aro sabatinde aw diga men sudi am lam ya'rifu rasulahum bank in koye kundi hare ke to hingani maholamin ya fahum kebirenga makanko i samuntengo maholamin ya koyi kenyeni gama sagai a tongeni ay ken kahidi i khawatu a tongeni maholamin i kunyi mana sagai ti al amin a ma ma sagai a haba ma sagai i samuntengai a wuce ama digami ko hine ga sikade anya de gulle ke nogoni har Allah faringa ni khirina gangu gadu qarire isworni an wo sere be to kem mo godi an samuntengai kinga ne kemi kanda an ga makelli ga kenda anjira gide bismillah am yaquluna mi kuntiniyawa nanti turunya nadi aha iwo ken ka hana konni a inda ken konni a kebiringa ikunda wari hina ada sere hada ida wari hina a dogoti duya imakengani kebiringa an kende sere turundin amma wari turundangolle kendi makan gonjira gide bismillah bal awara ja'ahum awa muhammadu ri makan konga ti tongunyere aktharuhum inna qur'ana alla bani nawo arsalama gongolle arti kenyere sallallahu alaihi wasallam ati makan kon fogabenga iwo konindini awa tongungade bo ana kunduya kin alla la danga ke sunna bangantenga serga benda tongumunda de ke sabura tongun kon nana ango ken kana konni ke bidanga kin amunun tabi'iyun wa asuni kay himbe gata turunde o kiyani an ga tunan kaso an bara diga min o kiyani an ga ta wuce ma ama gare kudun ga dike bane kiyani ina ga mun ni awa an ga tu harulli annabi mulli an ga tu nka an bara diga min ke man sabura tungu Tun kannana magabu. Bismillah. ولو اتبع الحق. Kebirenga a kebirenga a tungun ka konniya de ati tungun na bati. أهواءهم. Garantol lungunga. لفسدت a ken kon السماوات. Ken lagaru kamungu kamungu bonno de. والأرض. Ŋuɲengo bonno de. ومن Ado yemme su. Fihinna. Kenga kamundo ŋuɲendi. Bal- Kebirenga tungun konniya de anda kanu anko amma kanu anko tungun nganda digaro garen batte ken wurna sunya gare ko sundanya gare kamungo bonno ŋuɲengo bonno anuru hongo bonno an ɲagandai wala kam wolengi tungun ta konni tungun da batu sisa mani sirene sisa mani har bane ko wasre ko sun hal logo ko su barke nyeme ko su togo fufa nye fufa manan tara no karde ko su togo fufa nye parce que tungun bati garenga tungun dengi tungun tokono a ta ga na tihimbi ona ya kalle kesa ke balle ngi oni ma kya sire a ga na tihimbi ke da ona to henga sa a tungun da garen batu Allah tikinga ndanya ka mun bonno munyengo bonno inu ruhongo bonno kenin tungun Allah kalini ke dabaka kama a kello gole kello. Bismillah. بل Awara آتيناهم adi بذكرهم. Okuriyati ihin konne nyedi ogurgintaxu kenni mani qur'ana qur'ana ke me kita annabi ñimme ni an keni arabu ñe a kitabini arabu kanne ñe ke dina horoban kanne ni arabu kanne ñe a keni wurgintaxo kembe arabu nunda. Bismillah. Fahum ati makkankonga ihayga balle bakay wurgintaxu maxa de ihaygadi halle koy kanankaxuñe adi wurgintaxuñe kenni mani islam ko alla farino qur'ana kanuye ihayga barakeñe de. أم Ke yanga تسألهم wakati kenda hingo kun ga makka ga wasena himbe ni ngino irina ganen siti alla da ila jihadi nya alla da haqqa jihadihi idiga men nyeni himbe ga fata ga qararondi de agar himbe bonondi ma agar surondi ya ja ja jangu nya ga du kanundi alla gara ko mo be kinyeni jaga honi hinsui agara kingara da ga tanga magori min buri dibetanai e makanko ga kasara yaruñi kiya ko ni kinanuda manuñi kiya ko ni remunda e subugu andiga jihadi nya fillahi haqqa jihadi i sigi alla da ango mo makka ko sen himmin togono iri se ko qur'ana diga min ngeni waju ne daiman aw taronu ni de kiyo ko ni makanke suda arabu suda khere khere yamaga adu adamare mi suda logo yamaga anga barasa alla farenga hadamare ma ngurta ko awruginta ko nyen ambaran duwi alla fare anga ti arabu adamare mi nyen anni adamare mi nyen kebire ago mi adamare ma gundi an qurawo an pinawo himbe ga mpaso taka hon sui kin adamare mi nyen kebire nga an ngurta ko nyen de kitabe be ga mpaso kitabe sui akin adamare mi nyen kebire nga an ngurta ko nyen bila sulu suka bara salama ko nga logo ma ambaran kanan ka kuma ambaran ngurginta kuma kere kere ma arabu gananga kebire ambaran nyime. Bismillah. أم تسألهم Awara manke na makan ko nyaga na yawa. خرجا Nanti ina sagalle nya kinanga nguhu ko naga da gana honne kininga. فخراج ربك An gande ango kinya na alla fare an kama muso خير kinyan pasangundanda وهو an kamane خير الرازقين. Ayani warja ganda nan su sirenga a kuma alla fare an kanta kinya de akon tengo alla fare akida genta ga nyaga na musoi kebren alla fare an kanta ga nyaga na musoi de serebe ko kemi konanda anta nyaga na musoi an ganda barakenga makan ko ajira gide. Bismillah. وإنك Ya rasulullah yankenga wallahi an makan kon killi katta killiya atilemuntenni ken silamaxundinanga annatu yemmubenu kunganta tongondini ti laxarayi kebirenga kunni ɲengani kunni longani bakka kille maxa anni kogoyena longo otumonta longo dabanga na dullu nan dullu nan dullu bo tentayi de dullen do dakkuñime a terente a tanu ŋorno medi bire ñogonu a wokkenne ken longoyenga kebirenga himbenu alla tuwaxu ganni kendi igantarno silamaxundi alla hegera kun misali keŋeti longo bakka kille maxa yani kumma hagu silamaxu ngo dinan konni moxo be agayi walla kille silamaxu maxan kutonde ima hagadi ami haga ami hakeren paga kebirenga kun toxo silamaxun dullenga i toxo silamaxun daqunga miga longono. Bismillah. ولو رحمناهم o ganna makan kon pinnana وكشفنا ما o ganna ho ngurugini kenga makan konga gilli dullen toranga miga kannun qotaun i fisigintaxunni iwo gere gerene ke waxati aw gilli alla hinunga alla faringa bugu makka na diga madina oti gilli ke ma alla faringo sagayerni makka ma khairi wari basa ati alla nganya gana anin dema makkan ko nga annan dambu mudariri kinni ina quraisnu qabla qore sugo min himbeya atan dambu mo kotondi mudariri alla ndemiya ti sina kotunga comme yusufu sinu me yusufu sinu be suwatu anyati kawo nyi anyati koro nyi sino nyeri ka mentar ni maka hinso talangono i tampi nan tampi nan tampi mi go jiba nyigana iwo hore nyigana iwo hata mutinde nyigana iwo hata kante nyigana ko gornon no woni nan golem bute sutu iwa suigana Abu Sufyan ayani makka kan kinga Abu Madin Abu Makarim Madin arikata Allah sallallahu alaihi wasallam digame de hunde ma ati Muhammadu linganya ganati Allah adokati anke nyamati Allah ranki hinne ya taghonda aywa anda kirsun kariti ka hanga ango kamana lemun do yarum kana kariti dullenga awro badri koda kemmu ne ma bugidi hasa o ganna mengi no kusuga anna gamundi awa atokini aluno alla farini awro kini alla aya nyangani ati alla fare o gandi hinna sisa dulle be ga wi onda girni sisa inta tubni de iwo toqi mo kidi hasa نعم الله فرين هني أنا من يمين موصل أبو سفيان غري أديك يانكا من أغنيو مني الله فرين في النيم بالله إيه قداري من الله يدون ترو من غاس لامه إنيا كلي عمر وتني الحمد لله الله ري قنن كني ناتو سلامه الله يدون ترو من الله فرين سيوانا قنن كتو الله فارن في الله إذا تلاس هنا عمر ما سعدي عمر دعاء ورا كله ما يمغتي أواسي أما نيجي أنكم بيجا زونا كريا كريا نيجي ميغا نا عمر تورا بدل سيرن ترى كيني أي من ترى كيني بسم الله وإنك adi ange mawlamiya ولقد أخذناهم أباد ورم مكان كلها تدل ينعان قطعنا إمام غيانقا كمان دعاني إمام حر الله رقاص كتعلي كبيرنا يورني كتانكينا نجامني سي أن الله نياجا إيه إيه مما ينقو إن ده ساجي وساجيني مقصد حتى أديكبه أتينا وتكيا إذا فتحنا بابا أغنى من لقيا مكان كون كما كينغني ينغان قتير قيا كين قتينغني إذا هم أن مكان كوني مبلسون إن الجيران كوتي إن الجيران كوتي بالخير بيسوع نعندي أتينا كوندا حتى كما نغري ابتدائي ني gilli ogara yangan kate laqawni kama badri makkan kongi gran kuti khairin sui hatta idha fatahna alaihim baban bi'adabin shadid idha hum fihi mublisun gilli ogara yangan kate laqawni kama yangan kate koteke kingani badri gajenga anga makan ke ngalli noko noko agi kengu ndemo khairin sudi nangi kengu to Allah hinni kinni kahira ko ke hatta ken ubtidaiya hatta warnaga lil ghaya aqem peke ke hatta wurin na wutuki bismillah huwa alladhi الكبرين الله يعني كمننا أردتر ممكن تجا أدمر مودعاني أرجعلون تجا نرويا غني أغدعاني نسنمون تجا أغدعاني بعده نلقون تا أغو كم كوفرني أدمر مخرا هيدي خريا غن كوفا ما هو هاي تاني يعان همبي غن تلي يعان تجان داناندا أكني داناندا الله ما هو موتان تروان همبي غن تري أو أكني داناندا تجان داناندا الله magan sondome maga nyana ho tahu maga nyana ho simma maga nyana ho qara maga nyana ho tu himbe gantali atagandananda ala kinindana Allah kwari nema khoruma nema nusu kinu kwai komi gara kufa Allah rabbani ken ken wureni anna awa neman kuten so kufini ku kuma suram maga bani kwani nema num mai kebda neman kuten bu honda surram maga taro yaage sondome wonni qur'an nema khor bismillah wa huwa alladhi alla yani kamaninga adam ko adam mutaga awa munyindi iwaga kapamiya aywa kat alla tunga umma agenyani kamaninga awo awa ngari ni ke butum fut awa tinyon killo yenga ci kontru be ga ko alla na ni ayan karndini وله اختلاف الليل ورون سوغين او كين سوغو الله دغني اركين سوغي كي كلن كي بنين كنا جيلو كنا دهو اغانتا حقرنا تكي حقرانتي كان غاجون دي كين كونترو نون كلادي ورون دو كين باي انغانتا هودي ان هودي كومبا كا بالين لي سيرو كومبا كا بالين ديغا سيرو بسم الله بل أورا قالوا أيوة كيف كاهر ننتي مثل ما قالوا مثل ما إذا ما كان كنهم ميكو قال الأولون كاهر هنا ننقر كنكو كاهر هنا ننتي يلون نكرا وغنيا سجرنا أرقطنا يلي أكو لما بوزونا كن وندهوني وا وكيف لما كين ديغامباني ما كان كنا كياكو إناتي إدو كنينا هذا كونني يرو هابان قنينا كونني وما ورهنا دي وما ورهنا سرغا ديغنا لي إن هذا كونني مانيا ما غانتا هنن دانغماني قل ان وتني دغني لمن لا منين كو هوي ناتي ومن فيها ارو منين نو هون كو هوي agan da zalamun agawa kamantu ngaga tirni makanko ngaga tirni Muñendi سيقولون noxuru ho ko honi Allah subhanahu wa ta'ala ahay rini katiya ni ime fuwoto katta tirindenga tirinde be jabu a karantenga walla Allah laniyen tunadi anga bannaxun tunadi muñendi noxuru honni ko hoyi inaga watu attagandana amarandana sayaquluna man makkankonga tanda lillahi Allah ya honi قل an watuni dangani تذكرون kebirenga aganta wajini muñendi inoxuru hon kama agana ken agana ken tubani قل an watuni dangani رب السماوات koni kammunga kamanga kengani kambatu ñeriya koni laarsi kamanga ingani laarsi qorenga miga tanda Allah Allah yana kamanga qul an watuni dangani لا تتقون ken agantaxa dumbuxo tunu ken allahi amagari kammu ñerendaxa kamma xa kanu ken allay xaraxa dummotu kenga de axanda tana batu awa butunu de anda butu himbe ga ando kammundaxa a kengana butangure asrehe de alla kallañengo besu kammu bisimillahi قل an watuni dangani بيده ko baneni honsu kamonte marandenga allani yenni وهو kempo يجير ayana honsu kisindini ولا يجار عليه anda kinya himbe awa sereranta ko kisindai de kinni koy ayana honsu kisindini masiba ngandan kita ngandi masiban kinya di himbe a ko horanta tlandini ken kamane ko horanta ken kamane tlandini la manja wala malja min Allah illa ilayh ayana honsu kisindini ngandi qallen kinya himbe ko horanta an tlandini kinni koy bismillah سيقول in kuntum wagandai ta'lamuna goken kamantum anganda ke ko سيقولون miga tanda Allah kin Allah yayi kibira angutini qul angutini dangani fa anna qamoni يسحرون har sai ga waga korotono na ga yilla baka tumum maga kibringa mani nyanka taga man na ga hakrenga بل awara أتينا o kuri makkan konga hitonga makkan konga lekalimun iyani garantunga ما اتخذ kibringa الله tumugoni ranga ndake hay yani iwatu alla wono kamundi muñendi nogoro hon kama iti alla kamundi nogoro hon kama iti alla himbe gara wo an kisindini hon suya andi kallen kiña mayimme ga nan kisindi iti alla kembira ke iwatu alla wono de nka ina hotana kafay alla wono nka bane he i gollendi a bane he i magankutondi a bane he i togondi o kiyani golle kebe a ŋatu alla wono n saguntenga a wono ken bane nta bugunin de manga saxayi nanti a togo ke alla ken na bane yayi a magankuto a bane yani a golle a bane yani ka ŋatu a wono ay ken ta n ta soron de illa kapanu benu wani qur'ani yang wakati nga makka iwatu alla wono nka ima kire ta bane na woni i gollundi i magankutondi i togondi bismillah وما كان ما اتخذ الله kebl ati qur'an ati tungi ikunta tungunda ati alla ma tigitindi من ولد gilli lemme suya وما كان معه وما من إله أمن جل كم نغي كنغنيا كفى الله تعالى يعني لمن تامغا كم نهلندين تانو كفى لمن تي أتي لمن تانو كم مرني يا غير كان تانو يا غير غني لمن يكتير إذن القرآن لا كياكل إذن كيف برينا كم تنا غندين ودي لذهب وكل حقرين دلني ها لا ذهب كل إله لذهب كل an إله ñangalli kamanin suwol lagarni digana بما ti taga hobe خلق agara ken taga bo a jopene kinga hina kengana dangiga wala ala ba'dhum yugoni yadana yugonun kamma na kallen ka himaga ken hakiren dallen aha ba hakiren di aru ngarin taxun sunnandi o yaxo ke axa ganda kahu kapallenma a ganda kahu kappe suguwadi hata kota way ara konan dangi a diginde kamanu hilliga wono kebira a subono Me keta bonne ke nyana kamo kina mo sirenga hina ke birenga aga masoro himbe hallen kallen nike an kallen nike an kallen mutu ni kallen mutu kibla besu ni kallen mutu la yahaba kullu ilahin bima khalaq kenta surno de nandiga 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 kata kane nga kalle ke bosna na kahima wala ala ba'dhum ala ba'd nga kalle ke bosna asunyi mbane hoy ba kenna li adamar men dam gosri asunyi mbane kalle khoni kebra beswatu ken adamar ma gondi ga mo kindi hakare nga ko ni anda wori ke ga manya de o ma do ma muku ti kamanu nga ya besure kalle ni ka o ma do ma muku kem palle banen ti wo banen kalle bosinai ara kita wal mama kita kindi kinga ko ni kaman banen kem palle kamanu hilli gandai kiyo nyana mutlaqan kiyo nyana hakare mo ki nyana hakare ndalle nga ko ni kyanya amadu bi kapahina ago la na tagani atagani halqa bani ngotno bani kalle bosina ka hima kendi kega mamugi adama ma kun tar khondi kinga ko ni kaman bani awon alla bani na go hakare nga sabat ni tiki subhanallah sayyidina wa alla dangani an sirnda ho dangani aga wa alla magangu to no kinga ayanihi munden tuwananga ayanihi banganden tuwananga alla awangurginda ho madi iyo ken billa ka ballai angara wo ko alla kendo alla ndaharbane ndaharbane ho ka alla ndaharbane qul ya rasulullah mudi rabbi ya kama imma turiyanni ma anganda hon koyinge ngari ndagonni angari kanundi kenga kenga nan gamni yangan katan dindo kendana rabbi a alla nganyagana ako danga nakinye maginka maginge kahu yemunga ngari du toro de yani halaki be ka ko alla andani jondi alla ko ta maginka hiyede magin annin gisindi bismillah alla qata dangani ogo tunganga ogo ni qadiruna qadirun la qadiruna ogo ni laniyani ala ankum gandi ona ngari ni honga ogari kanundi kenga oraw alla fare oraw kenya ogara himbe ko igama dumi o wanyana anga tandanya jondi o magan kahiya orawa koinanga aro nyana jondi ayugonu nya jondi ayugonu nya jondi nka alla o himbe ko nanda idfa as-sayyi'a idfa as-sayyi'ata annahu bure nyondo jukunga kenjuku kengam pasu kenga on kenda barni wala ngawara ke andu o kebe ga ko wa jabini ayugon law yana jondi o himbe ko nangada ho bure an nyondo ti am o be gam pasu ko bure sugono atay ne ngono hosre koy hosre sugono ga atay ne ngono hobre kahir nu nyande alla ko nu nyande iga wadi no halaki ni morni ga kendi mosu inda hobre be nyanga alla fare an nyonto ti am o be gam pasu kenju ko hosre be gono de am o kenda barni alla fare sreni de wa alla kan pinne ko alla ne hinana ngade a worni kem wori maw famin aya ni a komi alla gatada akko tanga nakini anga nan sagon kiti de wakati kebe igani himbe nyana nga alla fare maka kemme nyeye de maka kemme nyeye akanya kem wori wote be agani sukta tabane maka wasa kota ati kadiga ndaga sohor nabiyur rahmat nabiyur rahmat بسم الله وقل يا رسول الله موتني ربي يا كما موتنغي منو تانغي علي قل الشيطان يو يعني بوتي بوتي انك سندكينغا موتنغي منو تانغي علي يا كما شيطان ما حضرن بينو دي Ba shaytani gandari hinga aro khairin tarni de aro husrin tarni de nan kisinday harim pinu amma buga sera magarimi yeli kisi en puti mande ba ibulisa kondo hi na bondina de dawla ki koni koda alla fare kibe alla fare ñu mato kini duwa sire duwa kallangunte annam pakara to kedi an to godin a'udhu bika rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shaytan a'udhu bika min hamazati ash-shayatin a'udhu bika rabbi an yahdurun Allah kisindi shaytan nyogo nyogo albe cewo cendinga Allah kisindi shaytan maga hadarin pinunga duwa qore duwa sire bismillah ati imagiri ke mawari mabirambe almautu kallen gandari ahadahum iwudubaniya kallen gari wakati kebe kallen li nyongi ya korongollenga kem pati kallen hadari yemme angu arjanna walli nan placing gari dindanga tongondi awo yimbe ngalli na placing gari nanti arono yere a kem pati odu tubun tarigin basa an tubina katam la gara wari anda wari a qur'anda kem pati an tangu tubini an tarigin Allah hay kenya sirano da kem pati kallen hadari yemme burege anati rabbi ya kama arjon qarin sagandi qarin sagandi aw sininge na golli golli siriya harin nan ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah qarin sagandi harin na ken koni tabaniya fima taraktu ngare wore be yebe ni munya kutayin do sagunya ngendi de asirin na har ke ko tabani ba ken pakati ngayina qurada ke koni tabane nganda koni sisa hin so sur kindi awtin alla ngani munina ma anni sagandi harin na ke ko tabane jaja nge perri musu ko hamantende bismillah kalla alla nata dangani kalla sagainta sagainta innaha andan ke digami qarin sagandi qarin sagandi keni digami ay akin kallana aw ken digami konnita yani ana konni an ganna hantaide akoni wa konni kembenga alla ma hoto alla farin matuna ga mako de ara hon sukanda har kallen no nyonki mbugo wati nyonki bure digami be go dangini ado malikanu na ara sukanda lanja sabari sabari anga ba sabari nyonki mbugo wati anga na arjana warna yimbe ngari an wotini alla nan sagani anna shahada ngo har tawani iwotini antanya na de an wo digami ke konni ngana hantay wa haya konni mo wonne bele anyana kem mo wonni adi de to ango hinnan tanun kamma sunu gonti anga ngili huntun kambunu an bay tubum pakati ngade man nan do shahadan konni na kahirin bay gara wari akoni tabane ni ke hajun surono kebile nga anna ganin sitanna ko nan gaba la ilaha illallah la ilaha illallah ako an ako wuronda ko kenda ko an sahunde an tahunde anyan kambar sare kahirin bay gara wari anyun gimbugu wakati ta koni tabani ni ke hajun surono te Allah ni sagan Allah garan ke nyiro ni kana ma khair to kanda de in an kam an ko to halle de ako mi gatan turi ako mi gatan pakarumbol la ilaha illallah kiliman tabaka amna gumni sawaba bismillah min waraihim barzakh ati nagam punyugo wo kar awakallem badara yemmun kane ila yawmi yub'athun wo tokko kin nagandi dihina katta wunden kota ima diga lagara de lagara ni kota bani ay sigen kota nya tonni al akhirah serega karama diga lagara hina de an wonda gane nyugadi ka to bila gari dunadi on daga nan yugodi on dari dunadi kemdi ori tagay yugodi on da bu dunadi khari o diga naga nan yugodi sigen kota tan karage wudunu sine kinya to on tillakhara kota lagare kenga dange khari lagara kanyeme kewda kanu hilli wono ko mungo jahannama di arno kisindi kenga Walima wo arjanna ni garna kinkinoy sigen biranya togonne ti lagara kini kota lagarena kota ntagarni kota bi halle kota bani yani ka jure ngo tankarge wudunu sire baka kahirinda amma alla ko wo mumina nundi ay kun koni fardan salli bani salli wuce anta dagil kindi ko maka ni togon lagara bismillah. فإذا نفخ bira kebe inda futandi الصور futundi فلا a أنساب kebiringa me dambindenta بينهم kahirin do me nawandi awa ken kotanga ولا يتساءلون inta hari me tirindini kebiringa kinya togon tillagara kota wundinden kota butunganda fute dunadi onda me wari ona me tirndi anken ni koy anken bugu minna ngini hulani yayi ngini hulani rankenye ay ke kotanga bugin tandi bugin kite lagara kota mogonga be kota bani be go tangaraga dun sine baga wakati wada wongina kun suratu khabrun kanu kara wakati idha bu'thira ma fil qubur kem pagati bugin tandi bugin kite surungo bakka kal jarad li muntashira oy debungo bakka mo yo kumendi kumbani nganda kare sere hakka be go bakka daga bi ida kawur wana kongo kongo a serenta ire ainda warangara kongo ansi kare awo gidango kambale ngango an tuna so kunu ngawo naga to aso kono kotu bani be be na bo an ma to place ndano ana kun ka homa be na kummen so na kullun na kuyu ko kalari ko da to werbe bugu kota ke mori tirnden tan an bugu minna an kenni koyi ke may hinna horonta kenda wa hinu ngana ya rasi gari ke birenga ken kana worni fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun ina jonka an kenni koyi e ni khani ga samanga e lengi khalle ke mo honta ko kaza bismillah. ومن ati kebirenga futannen goda yemme be ثقلت موازينه ken kencende awa ken kencende nga na koto ara poan kini mo sir mo siri أولئك ko mangu to siru هم ko tigiti ko ani المفلحون takdara kitaruma ومن adi yemme be موازينه ken kencende yo ken nganda hegelo la gullum kence ama koto ama poan kini ko mangu to buru الذين ko nyani yemunga خسروا أنفسهم ikasara hari yimen yani hari yi mekita serega mi yimekita alni manikita serega jahannama di amma yimekita imme خالدون ati kuni do manu ya jahannama ni تلفح وجوه تلفح وجوههم talfahu an-nar wujuhahum nar kan تلفح النار تلفح النار وجوههم ati ku kamanu ati jahannama amma ya sere nyangala ti anta ambana sikki adi de ay yimbe ngo bindini iya lakunga وهم ikunga كالهون ingo nyantengo awa yimbendi wa billah angana jaga yimmen bi aw ngina mogo be kingini ngoñe na kambun siqime na somu patu ngirndi jahannama dun kono i sawra ngar ñangeni yo ke moga di jahannama ya gallaqem binteni liyaz billah liyaz billah bismillah. ألم تكن alam takun ayati kibringa awa yimbe tanga malikanu zabaniya inati yimbe dun konunda yal ti alla alla nati da malikanu kunne nen kamma yallinge ayanu manya تتلى igani kharana aga kamma wa وكنتم an kunya dunadi aga ni garan kudu tike kebira ayanu bi hay ke konnoda lahara ana ko kahirun da ama ke mugo akoni min an ana mugo ma siga nan ngara jamandi de akoni min ki an mugo hallam ma an tla khara ngara jamandi an go turni de yalli kema konan kunda nanti yimbe ngoyre kewan kitana bismillah. قالوا Kenda kida awa awa ini awa inati malikanunda ربنا ya kama غلبت شقوتنا o galamajiga o ñankelebundi علينا o kamma وكنا o kuñanke alla yime maxa seruya o ضالين samuntenni de aw ke moxadi yani ila alla sagandi tayi kata haqiqanga ora mugu de alla ora sumugu nga hinni hillo ay galamajigaxu lalingintaxu o galamajigaxu be angara o saxa kendi ke ñankelebundi ke ña bangen nan jitandi an ke ñime alla maxa gillango wo tagana o kuni samuntoñe oronta kandene de e sawa alla dungonunti an gana tagu honu tanci sharia bange anni bexu i golli buru an ganda tenje haqiqa bange an ngi lulurandi gana golli buru wana daiman a sehene oda anda o kudi sharia nga aw sagene kata haqiqa i be dungonunti alla da galamajiyaxu ñankele wondo kamma de alla oramu an ke ñime maxa o kuni samuntoñe onta kandene. Bismillahi rabbana ina do kama ربنا أخرجنا wa ñagana an nokunni yimbendi فإن عدنا onda sage nan soxe ken baxadinga o ñatuñagundanunga keta ora wara o yaxinga onda bugu keta na lo a onda dungorono xari kebira oro du toro e alla ti aya baneni law ruddu la aadu liman hu anhu ha inta sagene nga haro ndi sagandi dunadi o godi kaba himbe wañana parce que sihe ñuga i sahe ho ñuga di mbe gaña kunni law ruddu la aadu liman hu anhu intar ni sagede nga alla ti haro gandi sagandi iro jahannamari nan bugu haro ganda sagin na di dunare kari alla gati ma himbe nya tawiru no yimbe ndi wa ñane worno kadi. Bismillah. قال alla woti ila malikan selekin kamma اخسأوا awa ken wa ñini ila duna taxin me hilloña wo alla ñagana rabbana akhrijna minha in udina fa inna zalimun alla o bugundi yimbendi onda sage kata yimben golluña kendi oro du toro duna taxin me hillo keni xaru xanenga kenga na dangi alla wotini malikanunda xarakida ikhsa'u اخسأوا kala to axan kuru awa yimbenni ولا ka maxin تكلموني si halle maxu xari axa mankayin gabeni moxo buru a ke ganda ko ke biri i gi kengo kutuni a ñeme ke koni halle yimbendi alla gadi xa kuroyi an taxa mankange moxu xari yimbendi xari aw ñana ŋunu ŋunu xanni aro gutuma xanni a ñeme anno sinimbe anno sinimbe. Bismillah. إنه E manna ke kinya kuya a hay ke himbe gara kiriya ke mogo bure ke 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 mo an kutu ngari nyangi himbe gara kiriya a hay am on kon ku sabra onan lata ati hinya mo ngani ke beya كان فريق ati jama yuwanyi من عبادي ge alla komuma يقولون ikun diga kannenye i wotuniya o kama o ku tongonni ka fari o dangani an no ku hinna anke alla an ñani hinna nun soho sirenga اتخذتموه an kunda ku komo a tigiti سخريا ni ñangiñen boya ndawari wa kana gulle mo ndaga ge komo surube nu gani iwin batunu ni ñaga ragbatan wa rahabatan an kumma kumpay huy kianya sabu ina akinya jahannama hatta ansawkum أنسوكم kebirengan ku ŋeñeye ku hinkoni moxo bure awa ku gollen bonondinde na ku tanun bire su na ku moxo nboyi keña sabuyi axa toxondi zikri nge alla hinkonnenga yani axa suguleti kenga bakinke hinkonnen maxa an kunya talha kunguna axañi soyini awa ku yemuya إني wange alla جزيتهم ngera ku koni tuga اليوم lengi kota kenga بما ndi tuga ti honga sabaru igara ken sabarinya kebrenga kuyemmu هم tigiti wani الفائزون taqidara kitanu قال Allah subhanahu wa ta'ala abada kome ma sagon kita ma kome be gandara maga alla maga An gara ken sagonya korondi kome ma i sunun kita lagara ma kome be gandara Allah maga anda kenya sunundi Allah yimen kora taga horanta sunundini an kora taga horanta dumandi koni kutanum pananga iblis rakata kamo akuti ado Allah kome nywana kan kome bani Adam aramani sarada ko nyante su bono anta ka sorno kan ka sujudi iblis yara ka sujudi Adam ara ngode ka sujudi ngira de nan sujudi Allah ra ama baraw ara kenya gabe ara kamin jate muginen sine nya sujudi Allah da Allah gara komi be daruna ken daruri hi ko no angara ken koni anta ken bon angara kanu anta ken so ke tora qore de ke yangan kate qore allati manna sabu innahu fariq jama gabe wonge ko mun ko musulmi ni igolle ni mani Allah nyaage bir ragba war rahaba Allah kum kan kagu bir ragba war rahaba ittakhastumuhum sukhriya aga ngeni ne kunyi oti ngeni ngeni hokoren tamma hilaqi andan kambe mugunde o an sehe o amma sehe o himbe gan qorata kentange magalaqi to ko mu qora Allah maka kuntangu magalaqi aga di hayl hoy bani ku boto burunden do i hajum bono e mundu mo aga gollenge mo kenga kinya sabu yimi ar Allah bini metono ken sabu da o kana masha Allah angi kine karle munda an kum mogo kenda ikun sugula baka Allah bin maka qaba sigi kana mo na sugula baka Allah bin maka an kun Allah hin gonne ya bulondini mogo be ya boto burnu mogo be ya hajum mondini mogo be i gollenge mu dengo kinga har Allah be taga tini ma khar na akunu hatta ansawkum zikri wa kibringa kama sigi ikun kam gonna ga mundi Allah hin kunni an kunna Allah hin ko aw tuni ke gadi Allah ko musru an ma kum pay hoy bane aw ngina sabu Allah worno ando Allah hin kunni na Allah gannaro andu ihin ko nenna kemina arando khairin sunaka amma wari ila Allah farin tirni wolnun ta man jangara mani ko ni ay woni maniya an andi wari bani an wasimena Allah kibrenga an ana kun koni in Allah kana wornando Allah hin ko nenna ya Allah kum goru na Allah dumen kita tokkidi bati anni kanu anni daro annaya kenta nay a golle ngo namma de arno kanundiya arno kanundiya faram pro bismillah inni atingi Allah ta'ala aga ningi ne kumbe ngi qonna kuntu kade lenki lagara bima tuhunga sabaru igara ken sabarinya ikunga itigi tigi yani takka kitanuma Allah na tira malikan nenin kamma ngeti mani meni agara ken mutu munyendi dunadi kaburundi asine ngirge mani meni qalu inatikin jabunni oku wucu yawman kotabani manta kota walla kota yugo anta kota baka inati Allah yimida malikan jatin danun tirni kundu Allah natira malikan nenin kamma abara an kun wucu ama ho wucu hina maganta honne yani an kun gar himbe nya kenda an kun mungundi akoro mo buru anyago mo buru kaburu wuce do ho wuce nga a a kama honya hina amunda sima gara honya hina agara honne anya aga ni kuntum aga nya talamuna aga wa wuce be nya na yiri aga ne kintu a kibri am har bari ne Bismillah. أفحسبتم Yalli an kunda giyawa annama khalaqnakum nan okuran kuntaga abasan sanginya sabuda anna kinya simman Allah ran taga kunnu la hikima aman taga ho sabuda la wakalla Allah qora sangida Allah qora ho duro nyaida Allah ran taga man sabuda anni tubani inda nyamari anni yamar khanem batu inda am pata anna togono inda himbe kanu anna kun akanu inda himbe koni anna koni ara mare maran taga kya sauda bismillah. وأنكم An kunda simma لا ankum aganta ترجعون sagene إلينا katta awa o nyimindenga ma ken simma de awo sagene ngarinta unya ya mari yeke nogondi kallenga nanya kota be ngana ta gangiri aga gilli de. وتعالى الله Allah ta'ala nguruginta الملك baka sange maga ayani awa tunga marandananga الحق aya tunga on sabatintinni لا tunga إله kamma tungu bati إلا tunganta هو maganda Allah رب العرش ayani la arsi kamanga الكريم la arsi kaman be gani hunnan sirenga wal mal la arsi be gani hunnan sirenga ومن يدعو ebringa awo kemodi serebe ganda bati مع الله kappa Allah إلها kamaneya آخر kengani لا kamane tanai برهان له ati dallinta Allah tanabata nanda de dalle به sunta kamane magati Allah tanabati anga nanya dallintai fa inna ma إنما hisabuhu حسابه illa kapanan tuwarunga عند ربه i kamannindini إنه kenyani hilla لا kapananga يفلح a الكافرون hilla kapana fisiringalle anta ulalingin taxun ken koni hilla kapanunda anga na hilla kape dabari dallinta maga de akada a tugaru be ga Allah maga aganta kentu kengeni anta ngana ulalinginte da komi ngana ulalinginte ga da gollen bono de anya anta igara kuturni kuti rabbana ghalabata alaina shiqwatuna arno kusini bismillah. وقل ya rasulullah رب nanti ya ankama اغفر qafarin danga وارحم qafari mu'mina nun dangani anna mu'mina nun pinna وأنت anke Allah خير anyani الراحمين hinna nun sugo sirenga barakallahu alazim Allah tima mo siren ko na khairin yoda nor la gara khairin kunu no ya Allah ko musri no ya farin kana sri no ya karlen sri no ya mida wa sriya na khawon khairin kunu no kusindadi no tangadi na to amnan barkendi na to sre kiniya na kra sre kiniya krawon samatindi bunninga ndo samba khairi nori warjaga nori kisindi nori tanga no koyime khairni kisindi o tanga ni wallahi yande na jamani surni na khair jamani na kisirari na tangarari allahumma salli ala muhammad wa sallim.